Daoust hag e vefe traoù da lavaret pe ya? La limitation de naissance. Setu lavaret 'm eus e e ugent vloaz e gustum kreskiñ deus kant dre gant ar ar boblañs hein. Setu e e bloavezh daou vil daou vil daou vil daou vil daou-ugent e vo 40 milion a dud pa'z eus bremañ 20. Evel-just e ranker lavaret e vez e kresk grevion rak ur skol graet evit kant den e vez roet enni 200 hag tout ar servijoù an ospitalioù ha tout ar servijoù publik an ospitalioù dreist-holl a rank ober war-dro muioc'h-mui a dud. Pezh a c'hoarvez bremañ ivez, an doare bevañ war ar maez a chom dem evel. War ar maez, er familhoù, ar merc'hed o deus c'hwec'h, seizh bugel, a-wechoù muioc'h hein, met an niver etre kwa, c'hwec'h, seizh, eizh bugel pe, pe maouez. Pa vez meur a hini e-barzh ar familh e vez 15, 20 bugel da, da voueta e memes familh. Er c'hêrioù bras bremañ, e Ouagadougou pe e Bobo-Dioulasso, e teu ar merc'hed da gaout war-dro ar memes niver a vugale get amañ. Da lavaret eo, an doare bevañ Europa pe broioù ar reter ma kerez, ar c'huzh-heol, va lavarin mat, doareoù bevañ ar c'hêrioù bras, 'vel Europa pe Amerik, a deu ivez da vezañ doareoù bevañ en Afrik. Al live, live bevañ ar c'hêrioù bras a zo dem evel, doareoù bevañ a zo dem evel deus doareoù bevañ ar c'hêr e Europa. Gant tud pinvidik-mor, tud ar vro, hein, tud Afrika, pinvidik-mor, ne reont ket foutre-kaer deus ar maezioù, bevañ a reont en erbed all, dre ar bed a-bezh, dont a reont da ober ski en Alpoù pe da vont da d'an Antilhez da, da voilà, en aotroù pe war ar yacht da dremen amzer. Hag bet ez eus ivez neuze c'hlas etre koñversanted, foñksionerien ar Stad, voilà, hag a zo ivez o vevañ demevel ouzh doareoù bevañ Europa, hag an niver a vugale o tont da vezañ evel ouzh amañ. Setu ez eus evel-just meur a meur a bedoù disheñvel en Afrika, er Burkina eo anat hein, pa, pa en gavez e, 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 e kreiz-kêr Bobo-Dioulasso pe kreiz-kêr Ouagadougou. Ez eus ben, batimañchoù bras, tiez-bank, koñversioù, magazennoù bras, zoken braouigoù da verzañ, voilà, boued mat, enfin bon, voilà. Pâtisserie, traoù deuet eus ar Frañs, gant dre garr-nij, bara gwenn, digarezit. Hag da c'houde neuze pa, pa kuitaez kreiz-kêr ez eus emañ ar vizer vras, tud divroet deuet da, deus ar maezioù o, o klask boued da zebriñ bemdez.